بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Masyiral muslimin rahimakumullah, dari mimbar yang mulia ini izinkanlah saya berwasiat untuk diri pribadi saya dan untuk jemaah sekalian. Marilah kita sama-sama berusaha sekuat mungkin untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa berkenan memberikan hidayahnya, bimbingannya kepada kita agar kita mampu untuk meningkatkan keimanan kita dan ketakwaan kita kepadanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, aqimis sholata bidzikri. Dirikanlah salat untuk ingat kepada. Dalam ayat ini ada dua hal yang harus kita perhatikan, yaitu yang pertama kata aqim, laksanakanlah. Dalam melaksanakan tentu kita harus bersemangat, rajin, memperhatikan rukun-rukun dan sunnah-sunnah yang ada dalam sholat. Dan itu selama kita mau belajar, bertanya, mau melaksanakan, insya Allah bisa. Rukuknya bagaimana, idalnya bagaimana, bacaan-bacaan yang baik bagaimana, belajar, bisa kita laksanakan. Tapi faktor yang kedua, lidzikri, itu yang lebih berat. Mendirikan sholat adalah untuk ingat kepada Allah. Sejak kecil atau sejak muda, dan sudah banyak para mubalik menyampaikan bahwa sholat itu adalah untuk zikir kepada Allah. Namun demikian, dalam pelaksanaannya untuk zikir kepada Allah dalam sholat sangat berat. Dan itu tergantung kepada kita, latihan kita, riyadhah, mujahadah, kesungguhan kita dalam beribadah kepada Allah. Imam Sya'rawi mengatakan, faktor yang membuat kita khusyuk di dalam sholat adalah faktor yang berada di luar diri kita, berada di luar sholat itu sendiri. Kalau di luar sholat kita banyak ingat kepada Allah, maka ketika sholat pun kita akan banyak ingat kepada Allah. Kalau kita senang dengan sesuatu selain Allah di luar sholat, maka sesuatu yang kita senang itu akan membayang-bayang kita ketika kita sholat. Kita cinta kepada anak kita, sangat cinta. Kita perhatikan betul apapun kebutuhan, cita-citanya, kita berikan motivasi kepadanya, selalu ingat kita kepada anak kita. Maka apa yang terjadi pada kita di luar sholat, ketika kita sholat, maka anaklah yang sering kita ingat, dan kita akan melupakan Allah ketika kita sholat. Kita kiaskan kepada hal-hal yang lain. Oleh karena itu patut menjadi renungan bagi kita
Kita sudah melaksanakan sholat dari dulu sampai hari. Dari kecil, muda, sampai tua, sampai hari ini. Kita patut merenungi sudah berapa baik sholat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau bagaimanakah, apakah kita dengan sholat kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini patut untuk menjadi renungan bagi kita. Siapapun itu, selama dia mengaku muslim, tunduk melaksanakan ibadah sholat, maka sholat sangat perlu diperhatikan dari sisi zikirkah kita di dalam sholat atau tidak. Nah, yang perlu kita waspadai hari kiamat nanti pada yaumul hisab, yang pertama kali dihisab adalah sholat. Kalau sholatnya baik, maka amal-amal ibadah yang lain dianggap. Idza saluhat saluha sa'iru amali, wa idza fasadat fasada sa'iru amali. Karena sholat itu berat, dikerjakan tiap hari. Kalau sekali-sekali kita ingat kepada Allah, belum tentu setiap kita sholat ingat kepada Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi Muhammad SAW bersabda, dan itu patut menjadi renungan bagi kita semua. Nabi bersabda, la salata illa bihuduril qalbi. Tidak sholat seseorang kecuali dengan hadirnya hati ingat kepada Allah. Patut menjadi renungan bagi kita. Sejak awal kita takbiratul ihram sampai salam, ingatkah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu pertanyaan pada diri kita masing. Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, al-musalli yunaji rabbah. Orang yang sholat itu sepatutnya dia berkomunikasi, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul juga bersabda, inna ma yuktabu lil 'abdi min salatihi ma aqala minha. Hanya saja yang dicatat dari hamba dari ibadah salatnya apa yang dia ingat. Artinya, kalau kita lupa kepada Allah, kita tidak mendapatkan pahala. Namun demikian ada ulama yang berpendapat, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan meskipun hati kita lupa kepada Allah, apa yang kita laksanakan secara zahir, dari rukun yang kita laksanakan, sunnah yang kita laksanakan meskipun hati kita alfa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan itu pun juga dihitung ada pahalanya di sisi Allah sebagai harapan. Tapi kalau berkaca dengan hadis tadi, la salata illa bihuduril qalbi, aqimis salata lidzikri, maka patut menjadi renungan bagi kita untuk melihat kekurangan-kekurangan yang ada di dalam ibadah salat. Sebab inilah yang sangat menentukan nanti kita. Nah, nasib kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang paling besar untuk pribadi kita setelah syahadat adalah mendirikan sholat. Bagaimana sholatnya? Ringankah dia melaksanakan sholat atau berat? Rajinkah dia sholat atau malah malas? Kalau dilihat begitu rajin dia melaksanakan ibadah sholat, khusyuk ibadah sholat, bagus ibadah sholatnya, sudah ketika dihisab dilihat sholatnya bagus, maka yang lain tidak lagi perlu dilihat. Sebab ketika sebuah amalan yang besar berupa sholat saja dia sanggup melaksanakan dengan baik secara zahir maupun secara batin, ingat kepada Allah, maka amal-amal yang lain tidak perlu lagi dilihat. Itulah yang disabdakan baginda Rasulullah. Mudah-mudahan ini menjadi renungan bagi kita semua, bagi saya pribadi, untuk betul-betul berusaha mujahadah, sungguh-sungguh riyadhah, melatih untuk ingat kepada Allah, zikir kepada Allah dengan memperbanyak amalan-amalan zikir kepada Allah di luar sholat, baik membaca Al-Quran, tasbih, bertahmid dan lain sebagainya. Mudah-mudahan itu menjadi karakter kita sebagai hamba yang bisa berkomunikasi baik kepada Allah, menjadi abdu minallah dengan baik. Lalu kemudian mudah-mudahan sholat kita pun juga demikian, dan mudah-mudahan sholat kita membentuk karakter kita untuk selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan khutbah ini bisa memotivasi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan
إنه لكم عدو مبين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah الذي كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافئ المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في غزة. اللهم عليك بأعداء الدين من الكفرة والملحدين. اللهم عليك بأمريكا. اللهم عليك باليهود وحلفائه. اللهم عليك باليهود وحلفائه. اللهم عليك باليهود وحلفائه. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم اجعل كيدهم لأنفسهم. اللهم اجعل كيدهم لأنفسهم. اللهم اجعل كيدهم لأنفسهم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين لمواجهة أعدائك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.